tänapäeval, kui inimestel on suhteliselt pisikesed aiad, siis köögivilju kasvatades just praktilise poole pealt, nad tahavad tuua sinna siis esteetilist poolt ka, et seda oleks kindlasti just kaunim vaadata. Aga milliste nippidega näiteks seda saaks kaunimaks muuta? No, võimalusi on päris palju. Te peate arvestama seda, et kui need köögivilju sealt peenrast võtta ära toiduks tarvitamiseks, siis võivad tühjad augud sinna tekkida. Ja et need tähelepanu ära tõmmata nendelt tühjadelt aukudelt, siis võiks näiteks istutada ümber selle köögivilja ala bordüüri. Võiks sinna keskele siis selle köögivilja ala peale moodustada näiteks geomeetriliste kujunditena. Need salati ja spinati ja miks mitte ka basiiliku, peterselli, tillialad. On ju ime ilusaid käharate lehtedega salateid olemas, värvilisi salateid. Bordüür on meil paigas, erkse värvilised lilled, näiteks nagu sa ütlesid, see tageetes tõmbab oma tähelepanu ära. Aga nüüd seal nii-öelda peenra sees, et kuidas seal see huvitavaks muuta? No peenra sees, jah, seal tulekski kasutada erineva faktuuriga lehtedega taimi ja ütleme seal isegi erineva kõrgusega. Kui te lilli vahele istutate, siis valite õie värvust, mis sinna sobib ja mis annab omakorda erksust. Ja on ju olemas ka söödavate õite ja lehtedega lilli nii-öelda, mida saaks kasutada. Näiteks saialill on üks nendest, kurgirohi on nimekena. Samas võite te siis kombineerida neid värve, panete selle tumeda lehelise kõrvuti sellese salatirohelise lehega on teil juba hästi tugev efekt olemas. Samas siia tumeda lehelisele võite veel kõrvale panna kas või saialille. Võite ka tageetest veel kasutada seal mustris. Spinat on väga teretulnud taim. Basiilikud on ka tumeda lehelist olemas. Sellised just kontrastseid? Sellised kontrastseid võiks kasutada, jah. Või siis hiljem, kui tekivad juba salatist tühjad kohad, siis panete sinna asemele näiteks ilukapsa. No, maarahva poest oleme siia toonud mitmed erinevaid seemneid, mida praegu saab külvata peenrasse. Aga mida sa tahaksid just siit rõhutada? No mulle hakkab siin kohe silma meie oma ernesordid siin Jõgeva Sordialuts Instituudis aretatud, et neid võiks ka täitsa edukalt proovida kasvatada seal köögivilja peenras. Ja küllap saaks ka kõrvitsa sinna kusagile sokutada, võib ka tekitada väikse künka, kuhu peale selle kõrvits panna. No kõrvitsa jaoks võime ju sellise kohe eraldi komposti kunniku nii-öelda luua, et siin on ju eraldi veel selline. Aga võib-olla saaks seda kõrvitsat kasvatada ka sellises kiletorus, et see võiks olla päris huvitav eksperiment proovida. Siis on siin kaks peedisorti, mis tunduvad täiesti huvitavad. See silindra, see on olnud ennegi meil siin levinud ja Detroit on kindlasti ka. Aga nad on nüüd erineva värviga ja selle poolest oleks nad väga põnevad jälle sellesse köögivilja peenrasse külvata, et neist saaks jälle huvitava värvilise laigu. Mina leidsin siit väga huvitava punapeedi sorti. Siin on Pulse Blood, selline ilus. Noh, lehed on ilused, annab selle tõttu värvi ja juurikas ise ka. Et muidugi, kui nüüd lehti tarvitada, siis tuleb tähele panna, et kõike need ära ei nopita ja salati sisse kuskile ei panda, et taimul on ikka vegetatsioon kasvuks kaipa. Noh, välimisi lehti võib hakata siis võtma, et südamiku lehed jäävad terves ja toidavad taime. Meil on maarahva poest ka üks arbuusi sort siia kaasa võetud. Kuidas see arbuusi näiteks meil kasvatada? See on sort Sugar Baby, mis on lühikese kasvuajaga ja mida võib isegi külvata avamaale. Ainult, et alla tuleks panna must kile või siis, ma arvan, ka peenra kangas ja teete siis külvate. Igaks juhuks võib muidugi katta ka katelooriga, et töösel ka ikkagi püsiks seal õhk soe. Sa mainisid selle arbuusi puhul, et ta on kiire kasvuline. Kui kiiresti võib näiteks selle sorti puhul nüüd saaki loota? See kiiresti, seal ma arvan, et nädalaga. Aga muidugi jah, 100 päeva, kui nüüd praegu arvestada, jah, augusti keskel võiks saada saaki. Aga asume nüüd praktilise poole peale, et sina hakkad tegema sellist maitsetaimede nii-öelda istutuskotti, et meil on. Mina hakkan siis tegema nii-öelda kartuli
kartul istutus, samamoodi istutus kott. Üks põhjuseid on kindlasti kaitsmine, oma taimede kaitsmine. Ehk et näiteks porganditele võite katteloori peale panna just porgandikärbse vastu. Kindlasti kõigile on tuttav maasikate aluskatte. Ehk et must mulchkatte või kattekangas. Ehk et saate selle sinna maasikatele alla panna, mis aitab siis umbrohu vastu tõrjuda, samas ta hoiab ka niiskust parajat. Ja tegelikult tänapäeva inimesed kasvatavad arbuuse õues, meloneid õues. Kui te panete selle musta kanga alla, siis tegelikult see soodustab veel omakorda selle sooja kogunemist ja ühtlasi ka sellise paraja niiskustaseme hoidmist nendele konkreetsetele viljadele. Kasvutunnel on kindlasti hea vahend meie koduaedades taimedele, mis vajavad veidikese rohkem niiskust ja veidikese külmakaitset, näiteks basiilikud. Lisaks on pakkuda selline vahva kartulikott, mis on siis selline tore abivahend näiteks oma terassil kasvatamiseks. Ehk et avate selle kartulikotti, panete sinna mulda täis, panete kartulid sisse, ta on selline kena dekoratiivne taim ja ühtlasi saate ka noppida mõne aja pärast siit oma esimesed viljad. Siis on kindlasti selline huvitav toode veel omakorda selline maitsetaimede kott. Ehk et samamoodi panete ta mulda täis, kastate teda ja siin on olemas sellised augukesed ja pealtpoolt, et saate siis võtta omale vastavad maitsetaimed välja. On see siis basiilik, on see lehtsalat, on see sibul, till. Et selline vahva, kompaktne ja samas siis sügiseks saate selle kokku korjata. Kui te seda hästi hooldate selles mõttes, et ta nüüd ei jää kuskil niiskusega talvel külmakette, et te korjate ta sügisel ära, no ütleme, et 5 aastat kindlasti saate seda kasutada. Aiapidamine on tegelikult puhas rõõm, ehk et on olemas kõik suurepärased vahendid takistada umbrohu kasvu, takistada kahjurite juurdepääsu taimedele, ehk et aed on puhas rõõm. Mina sain juba lahti, ta on ilusti sellise vedruga käib. See siin külgede peal on sellised taskud ja paistab, et otstarbekas on selle täitmise käigus istutada, kui jõuad selle järgmise taskuni, siis on kaval istutada taim ära. Nüüd, kui sa oled enam-vähem selle ära saanud, siis ma lisan siia natukene veel ka seda suvililnede mulda, mis on matakardil. See on selle tõttu väga hea, et siin on näiteks just öeldud, et see on ürditaimede kasvatamiseks. Nüüd siin on sees kastmiskeel, siin on sees näiteks osmokott tüüpi väetis, mis pikaajaliselt taimed siis saavad omandada savi, mis jällegi seob, et vähem sul natukene kastmist. Ta on ürtidele hea selle poolest, et ta on orgaaniline, et ei sisalda mineraalväetisi. Ja edaspidi võite ka orgaaniliste väetistega väetada. Nii, ma ürdi konteineri selline ta sai. Ilusti ära kastame ja siis võib pida paika panna ja jääda ootama, millal saab juba hakata siin väikselt saaki korjama. Aga sina nüüd, kui sa siin said nüüd oma kartulipanekuga ühele poole, sai kartule? Kartulipanekuga veel ei saanud, aga millised alternatiivid mul näiteks sellel on. Nii, aga see kott tegelikult on täitsa selline kott, milles võiks panna 3 arbuusi seemed kasvama. Sest arbuus nii uskumatu, kui see ka ei tundu, ei vaja üldse palju vett. Ja temale täitsa piisab sellest substraadist ka, et võiks täitsa proovida kasvatada. Mul on siin hobuse sõnnik, kust kompost selle arbuusi jaoks. Miks näiteks just see hobuse sõnnik siin kasulik on või mis siin eeldused arbuusi jaoks? Noh, hobuse sõnnik on siin sooja toimega sõnnik, et selle poolest on hobuse sõnnik hea ja ta on selline õhurikas. Ma usun küll, et hobuse sõnnikuga komposti võiks proovida. Nii, no pärast siis kartuli mulda, et kuskil 15 cm sügavusele. Noh, ma arvan, et kuskil käelaba pikkuselt, jah. Nii. Kindlasti kõik köögiviljad vajavad ka toitained, et isegi kui nad on väga heas mulda istutatud. Aga mis need põhikomponendid või mida peab jälgima, et väetiste valik on hästi suur, mis seal tuleb jälgida? Muidugi laias laastus tuleb jälgida seda, et noortaimele antakse rohkem lämmastikurikkamaid väetisi. Ja taimele, mille tahetakse nüüd õitsema saada, seal läheb siis juba fosforkaali
nagu peaks olema ülekaalus, sest lämmastik soodustab taime vegetatiivset kasvu. Et eriti peab seda tomati puhul jälgima, et lämmastikuga üle ei väetataks. Siis tal viljade moodustamine väga aeglustub ja vahel ta ei moodustagi eriti vilju. Et siis ta ajab kasvu taga. Kas on ka mingi aeg, kuna ei tohi väetada? Mida nüüd ei tohi väetada närbunud taime, tähendab kui ja kuiva mulda, tähendab et kui on muld kuiv, et kindlasti tuleb seda mulda enne kasta ja kui juhtub et taim on närbunud, siis tuleb kasta ja nii kaua oodata väetamisega kuni taim on turgali täielikult taastanud. Et see on väga oluline, te võite muidu taime tappa. Ma mäletan, sa andsid ühe hea nipi, kui ütlesid, et näiteks enne ümber istutamist just taime väetada. Jah, väga hea nipp on ka selline, et 3 päeva enne taime istutamist väetada taime korralikult. Siis ta mobiliseerib ennast ja valmistub kiiremaks kasvuks ja kui te siis ta istutate, siis ta läheb kohtel kiiresti. Hakkab edenema. Meil on siin erinevad greenworldi väetised, näiteks suvilille väetis, orgaaniline väetis tomatile ja teistele köögiviljadele ja päris universaal väetis. Et kui nüüd siit hoolega nagu lugeda, näiteks siin, nagu sa ütlesid, fosfori kaaliumisisaldus on väga oluline. Aga kodus, kuidas seal näiteks tasuks juhinduda väetamisel? Kas rohkem või vähem? No pigem lahjama lahusega ja sagedamini. Et muidugi, kui nüüd hakata konteinerisse lilli istutama, siis tasuks varuda selline kohevam substraat, tähendab, milles on ka suuri tükke, et ta oleks natukene koredam. Et kuna taime juured vajavad õhku, siis see liiga tihe substraat muutubki õhuvaeseks. Ja samuti püsiväetist. Panna kas püsiväetise pulgad pärast istutamist tõrkida mulda, sest intensiivse õitsemise perioodil jääb sellest ikkagi väheks ühest kui teisest püsiväetisest. No kui tegemist on selliste köögiõljadega, nagu meil siin kottides on, nii-öelda see valmise praktiliselt otse peost suhu, millega neid taimi väetada? No ma arvan, et neid võiks küll väetada nende orgaaniliste väetistega. No nagu meil see bioväetis siin on. Sobib nii lilledele, köögiviljale, puhast loodust tooda isene, sest et ökoloogiliselt hea, kui me ei pea sööma need mikroelementi sisse. Lilledele, inimene ka ajab mikroelemente, aga lilledele muidugi, jah, ma soovitaks siiski mineraalväetise lauseid. No nii, siin on üks tomatile mõeldud väetis, et ma üldiselt arvan, et tomatile puhul tasubki kasutada spetsiaalselt tomatile mõeldud väetisi, et eriti sellepärast, et mitte lämmastikuga liialdada ja mitte sellega puusse panna, et see on tõesti kõige ohtlikum asi tomati kasvatamisel. Meie Facebooki lehel saate meile teada anda, keda või mida soovite järgnevates ajasaadetes näha. Kõigi vahel loosime välja uue Eesti iluaienduse käsiraamatu, mille on välja annud kirjastus Varrak ja mille autoriteks on Mati Laane, Mari Laane, Sulev Savisaar, Andres Vaasa ja paljud teised. Kohtumiseni!